នៅក្នុងរឿងការប្រកេនហ្នឹងហើយមួយទៀតមានការប្រកេនហ្នឹងមានទៀនទាំង10ឯហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងវសោតហ្នឹងអានង្គបាណង្គវត្តថង្គយានង្គមេលាកន្ធង្គបលេបណង្គសៃយាវសថង្គបទី3យ៉ាងទៀនអវត្ថុមេតៈសៈព្រះអង្គសម្ដែងថាទៀនទាំងឡាយ10យ៉ាងគឺបាន10បាយ ទឹកសម្ពុតជាជំនីផ្កាកំរងគ្រឿងក្រអូបគ្រឿងលាបទីដីទីសំណាក់អាស្រ័យគ្រឿងប្រទេសគឺជាងគៀងកោនឹងការឲ្យហ្នឹងណាហ្នឹងឯងរបស់នេះឈ្មោះថាឲ្យឲ្យហើយគឺឲ្យអីឲ្យដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ព្រះភិក្ខុសង្ឃណាអញ្ចឹងសំដៅដល់ព្រះគិហកៈព្រះគិហកៈគឺព្រះសង្ឃចុះហ្នឹងឯងព្រោះព្រះអង្គជាស្រ័យបុណ្យ นั่งไปหน้าได้ยังเอาจังตั้งยังประเคนจังตั้งญาติโยมคลาสก็គាត់มันบ้านประเคนโดยตัวใดเด้ญาติโยมคลาสก็บ้านประเคนโดยตัวใดอึ้งบ่นตั้งปีนั้นเวคอគ្នាได้ญาติโยมบ้านบ่นโดยគ្នាญาติโยมอ่ะสดับปัจจุบันนั้นตําแหน่งนั้นบ้านบ่นโดยគ្នាปន្តែบ่นนั้นเวติดนึงจรานจริงគ្នាกะนะ បានសេចក្តីថាញាតិញោមដែលមាននៅសម្ពុតត្រៃចីវរឧបមាថាយមប្រគេនអាត្មាភាពព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តអូរអល់ខេត្តប៉ៃលិននឹងដើម្បីយកទៅប្រគេនព្រះសង្ឃធ្វើបុណ្យគោរពធ្វើបុណ្យសង្ឃទានឬចីវរទានប្រគេនចីវរព្រះសង្ឃ109អង្គញាតិញោមបានចូលរួមមួយអាត្មាអញ្ចឹងទៅញោមខ្លះ ក៏អត់បានមកយើងខ្លះក៏បានមកនិយាយអំពីញោមដែលបានមកទៀតបានមកញាតិញោមដែលបានមកប្រគេននឹងញាតិញោមបានបន់ច្រើនជាងដែលញោមមិនបានមកប៉ុន្តែបន់នឹងវាបានដូចគ្នាហើយញាតិញោមណាបានដូចគ្នាហើយក៏បញ្ជាក់ថាញាតិញោមបានមកប្រគេនផ្ទាល់បានបន់ច្រើនជាងញាតិញោមដែលមិនបានប្រគេនផ្ទាល់កណា នៅក្នុងការប្រកែកក្នុងទីនេះដូចញោមបានប្រកែកអាត្មានឹងប្រកែកផ្ទាល់ហើយប៉ុន្តែរឿងបុណ្យនឹងចង់និយាយថាញាតិញោមខ្លះផ្ញើតាមគេអត់បានដល់ប្រសង់ទេប៉ុន្តែផ្ញើតាមគេឲ្យប្រកែកឲ្យណាអញ្ចឹងបុណ្យពីរនឹងចែកគ្នាអញ្ចេះញោមណាចែកគ្នាថាញោមចូលមកហើយប្រកែកលោកណាឧបមាថាញោមទៅវត្តចុះញោមទៅវត្ត ស្រាប់តែមានយាយម្នាក់គាត់ធ្វើយាយៗខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងបានទៅវត្តទេណាយាយថ្ងៃសិលថ្ងៃហ្នឹងបានទៅទេឥឡូវខ្ញុំសូមផ្ញើបច្ច័យឬក៏ផ្ញើនៅចង្ហាន់មានបាយអីជាដើមហ្នឹងផ្ញើបាយមានម្ហូបមានទឹកភេសជ្ជៈអីជាដើមហ្នឹងសូមយាយណាយកទៅប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃជំនួសខ្ញុំផងហ្នឹងហើយគាត់ផ្ញើណា ណាផ្ញើណាផ្ញើមកឲ្យញោមនោះគាត់ថានឹងឯងចាស់ខ្ញុំនឹងយកប្រគេនជំនួសអត់អីទេសូមអំមឹងអនុមោទនីអីជាដើមនឹងទៅគាត់នឹងក៏អនុមោទនីទៅចឹងបន់នឹងគាត់បានណាហើយញោមបានបន់ហើយបានហើយញោមបានកណៈដែលគាត់បានយកទៅយទាននឹងមកហើយបើបានហើយយល់ហើយញោមណាបានបន់ហើយហើយបន់នឹងបានត្រឹមហើយជាតិណាណាទៀត ញើមកគេញាតិញោមចាំស្ដាប់បាច់ញើមកគេហើយនឹងមកខ្លួនឯងស្រាប់បញ្ញោមម្នាក់ទៀតគាត់យកជីវរហ្នឹងប្រគេនឬក៏យកចង្ហាន់ប្រគេនព្រះសង្ឃហើយគាត់បានយករបស់គាត់ទៀតណារបស់គាត់ហ្នឹងទៅប្រគេនព្រះសង្ឃណាទៅប្រគេនព្រះសង្ឃដល់ពេលប្រគេនព្រះសង្ឃទៅអញ្ចឹងគាត់ហ្នឹងបានបន់ច្រើនជាងញោមដែលអត់បានមកបានបន់ត្រង់លក្ខណៈយ៉ាងម៉េចញាតិញោមបានបន់ថា ញោមដែលបានផ្ញើបច្ច័យមកប្រគេនលោកបានធ្វើបុណ្យឈ្មោះថាជាបុណ្យចីវរទានហើយឬការប្រគេនចង្ហាន់ដល់ព្រះសង្ឃហើយប៉ុន្តែមិនបានប្រគេនដោយដៃខ្លួនឯងជាអនត្តកៈទានទានមួយផ្ញើតាមគេយល់ហើយញាតិញោមណាព្រោះឬក៏ប្រើគេឬក៏ផ្ញើតាមគេឲ្យធ្វើឲ្យនឹងឯងហើយចំណែកញោមដែលដល់មកដល់វត្ត មកដល់វត្តគាត់ប្រគេនដោយផ្ទាល់ដៃខ្លួនឯងនៅចង្ហាន់បាយទឹកឬក៏របស់របរសម្ភារៈណាមួយតៃយទានតៃវត្ថុណាមួយគាត់ប្រគេនជារបស់គាត់នឹងសម្រាប់ព្រះសង្ឃទៀតអញ្ចឹងគាត់បានបន់ច្រើនជាងនិយាយអំពីផលបន់ដែលបានផលនោះ
nhôm đại ban nhà bị chảy máu rước nhà nơi chẳng hạn máu chia là ná nhìn nhôm sầm bố tại đảo trọc sầm ban tràn anh ấy sống nó nhôm này nè khởi nhé ban máu tôi vô cần đập nhà tam kế nhìn nhôm ban bồn đập bản năng nó nhôm nè ý vừa bồn năng bản thân bà nhôm ban khởi nhôm bị anh ấy sống bồn với nhá bản năng thật sự bài chất bản nà đấy và ban khởi phím phím mà nhôm nó bản tai bồn năng về mình bên ai được không phải chỉ bồn năng thế cứ ai được không lo cẳng mốc về để làm từ rồi có nó không phục nà mùi từ tiệt nâng ai chẳng nhận nhôm đại ban nhà bị chảy máu nhận nhóm ban bốn cứ ban trộm sầm bạt chia đàn ha sầm bồ điện sầm bồ trộm sầm bạt chân nè sầm bồ trộm sầm bạt chân hay ban trâm mà trộm sầm bạt năng thế hay chậm nay nhôm đại quát mọc đào vót quát bậc khen những hàn lộ đòi đáy khôn ái chia sẻ hạt cả tiền tiền bậc khen đòi đáy quát ban bốn pi này phải tìm mối cứ nhóm bán cứ tiền là sầm bát bán nó trót sầm bát nè bán trót sầm bát bán sạch đấy thay quật miên trót sầm bát đôi nhóm để bán nhà vòi chẳng miên lan miên mật tô miên đầy thli miên ấy xong rồi đấy miên rô hân nơ cưng tự cô là o chẳng thế ná thằng ấy miên sắp miên cổ hai quật là o chiền nhôm tiết là o chẳng mấy là o thay quật bà kênh nói đáy quật bán bốn mũi tiết chmua tha chia bò đi và sầm bát chia sầm bát miền nơi nhôm bầm ra, nè nhôm để mau nhà tạm cái ở miền nhôm bầm ra, thế nên bản tai miền trót sầm bạt, hay nhôm để mau bắc kinh bắc sang tôi bàn tiếng trót sầm bạt hay bàn tiếng nhôm bầm ra từ tiền, do lấy nhận nhôm do lấy, đôi sập ngày chăng nè miền kha, quạt miền là miền năng bản tai ở miền nhôm pro nhôm say ai nào đâu bầm ra thế, po năng ngày thứ thay ở miền đây mà đón, tôi bay quạt miền prạ buôn liền như na cả đó cứ chua cái mau bản nơi mình bản. Nâu tư vị chết tình trẻ, nâu tư vị chết tình trẻ. Mà ông phí ấy thả mà ông phí quạt năng phụ tiên bàn trâm tài miên trọt sử mát thay bẩn nọc. Gió lại nhận nhau mà lô bông này mà đại cái bông sạp tình năng ai bà con chơi sạp bài chất này. Bà gió lại cái lại năng bẩn á. Hai chậm nay nhôm để bàn phụ tiên hai bà kết đòi nay tôi khu này. Nhổ nhêm sạp bài đi chơi đi ca chết nát sạp. Hai miên trọt sử mát hai miên khi nhôm bọc nhôm sạy bẩm ra thêm tiền phong nặng chúng ta bỏ đi vào sầm bạt do lấy nhận nhôm đó chẳng bàn bon cả lại nâng tràn chiêng chẳng nhận nhôm chẳng màu tới nhận nhôm nè đôi nhôm khai có thể phong ô hồ đã chẳng tư phước bon là nói ngày nâng chẳng tư tiết bằng đất tùm cái covid nâng ai còn bạp mà nâng đó à bro còn mà bị krong bòi bài để nâng chẳng màu bài lên bò nàng nhôm đôi ba sọc phong xoắn còn mau đọt bài lên nè đọt vợt mà là trong một chùa bay bậc khen tôi đây còn ai được tiền bỏ nàng ấy mình từ xa thà nhôm môi môi đấy bỏ nhôm được óc khen nè gặp đôi khen đấy bỏ nàng ấy đôi khen ấy chăng chăng mau chăng phơ bòn nâng bậc khen là đây còn ai hay mấy nấy chăm là tư vợt ô rồi al khai bài lên môi nâng lưng chẳng mấy nấy nhận nhôm vợt na cả dân tư tư ai ta phải sang xa về nay bây giờ miền được phê bắc kinh lộc tư nhôm sang vượt na cả đôi vượt na đây bắc kinh lộc tư còn tai chả vượt năng lực anh đất lộc sơn miền sơn ấy dương anh đất lộc tư bản năng phần tai nhận nhôm cầm chào na vượt cái bài tiệt dương na tư nhôm vợ tôi bay bán ấy năng cả dương miền bay mà chan sờ lo mà chan năng bắc kinh lộc tư khai covid chết dương cầm chung cái này tư bắc kinh lộc hay nói ngay cái này tư hai có bậc kênh lộc tất cả tập lập màu bình màu tập bản năng tất bị chập sập cơ phải bỏ công trào vọt dường đôi sập ngày nâng tam mình đam vọt đấy nâng chập phải bỏ đôi vọt đặt mà ấy ngặt đầy chăng mình đam miên nhận nhóm là hiện lang màu tê bỏ khai covid đấy nó nhận nhóm nâng ai nhận mà có khai nhóm có khai đôi kia chăng có sang đặt bài này bỏ chăng miên để nhận nhóm bật bỏ đi sạt nâng có chập là tới từ vọt na có bán đấy bỏ ao thì dường nâng sập bay đi đi không cá có sang sập bay đi đi không cá vừa tiền nâng thả tiền nâng bật con chỉ bàn phò hời do là nhận nhóm nát cả lại nâng ạ bỏ là nhận nhóm chẳng bán nâng chẳng bán cả lại nâng mùi tiết ở tham biệt thiệp rương mùi tiết để nhóm rương nhóm khá quát đá tự tu bật chạy kì quát nâng ô bỏ buồn kế nè nè ai nhà chỗ bọn nó ô bỏ ông lục tích tam bóng ná
là tê sna tam bọc này anh nâng chô lùi mùi bọc ông tư nhóm chỉ nhẹ đặc nôm tư bọc kênh lô là bọc ông vọt ní là chồng chô lây chô tư nâng bọc các bọc cô đoan nhẹ kê nâng chô bón sra bọc kê chô bón mà luôn luôn chân tức hãy dưỡng bàn pháp kê điện hãy bàn pháp kê hãy bàn vô bọc cháy nâng mà bọc kênh lô tư hãy nhận nhóm đang thả ta bón nó bọc nhẹ tầng bì nâng chẳng mạch đấy nhận nhóm nè bón nó khóc nha tiền hả nhận nhóm ạ nè snap cả lại nâng ná bò dương bà cô bà ca pháp kê ở kê phơ ở kê phơ dương ọt man chô ruộm mùi kê tế bần ta dương cơ nà pháp kê tế bần năng ta bón nâng vừa dạng mạch nhận nhóm bón chè nhóm đai bà bùl kê ở kê phơ nâng ai hai bần ta nhóm ọt chô ruộm mùi kê tế ọt miên ấy chô ruộm thế bò bần ta cơ nà nhóm nâng bà bùl kê pháp kê á nè ai tật phơ tư chô mùi lôn tư nà vọt ni chân tư nâng pháp kê chẳng có nà pháp bần năng nhiệt nhôm đại đa pháp kê bẩn năng nhiệt nhôm nó cao chiết na na sẩm bô tự đạo nhiệt chưa ra na nhiệt nhôm đa pháp kê na tôi bay pháp tới kỳ mình tới cái đây pháp tới kỳ khăn cái đây pháp tới kỳ tư cái đây kỳ thưa bon cái đây kỳ mình thưa cái đây bẩn tay dương ban pháp bài kỳ tự thưa bon là ngày ban bon chưa ra na nhôm cao chiết na na dễ bị khăn mòn miệng khăn cả ốp nhiệt nhôm bỏ hai nỉ dây tới nó cứ thả sẩm đây sờ sai nó cứ trong là kỳ cái dây tới cái chân sạp tầm mỏng cái chân sạp cái chân chuột cái chân cho cha chỉ môi cái chân ở sai nơi chỉ môi tư na cái chân chân tư chỉ môi này mong pi ca và bồ kê này ngài nhận nhôm do đấy do cái lại nâng cái chân nhôm nhôm để ban đắc nom kê ấy ấy nâng nâng ca phơ bọn này nâng cái tháp ban bon chân na po ca chuyện na tư từ nam chế bò dương dây tới chế đặt bài thế nhôm bỏ từ từ nát cái chỗ chật từ mỏng bỏ cái sần lát như mỏng cái hạt đậu một miền nào tiến nó nhôm nát chẳng nhôm nhôm đồ bọc nè mà đai ấy nâng chỉ nè từ tua bị chạy thua tinh sna ấy nâng hay đai đây bị chạy ấy nâng công công kết công a ăn bón chật ấy nâng thấy ôi nhôm không mà buôn cái game tư sắc nhôm không mà buôn cái bài để than sẽ đây mình tua ấy nhôm vinh cái than cho nhôm sực chật à bọn dân vậy ta thua khăn tay tới nhôm bảo thon tới sừng con chật tới miền miền ta chật tới nó đặt sâu tư bỏ thôi mấy sát lô của miền ông bạn thì sai khóc khóc nè bỏ buôn cái vừa bón được cái mình từ bàn tay chậm này giờ nâng chết từ một tiết cứ sầm bô từ đó nhiệt tràn do là nhiệt nhom nè cái lại nâng bàn bón tràn từ nâng ạ bàn tay giờ mặt bàn trôi cho mùi cái tệ ở đây bàn trôi bón trôi bị chay trôi lại tệ chắc dân miền từ nhiệt đấy bỏ sầm bô từ đó nhiệt bàn tay trơ sầm mắt ở sân miền này bỏ ở sân miền trơ sầm mắt để mau bây giờ mặt bàn ao tiền bón nâng bị chay chăng bỏ chay khóc nè chăng nhiệt nhom đó mình chơi tệ ấy bón nâng bị lê lâm khnì ấy nâng ở tê xem thì tay bị khỉ do là nhận nhóm nát bon vừa tiên ban trâm tay một bon cửa sau thân tiền bon được xa sờ ban trâm tại bon cửa sau thân hạ sờ là nhận nhóm nát với khó khăn gì chăng nhận nhóm admin đôi khi thế chăng nhóm nhóm đại quát bảo bùa cái năng sầm bồi nhiệt chăn cái sờ lạnh cái chỗ chật chăn phần tay admin trơ sầm mặt đấy bỏ được bạn mình tham mình miên đấy miên phần tay mình sờ miên đôi nhóm để ban nhà bị cháy rồi vô bị cháy mà bị kẹn lồ bỏ vô bị cháy mà bị kẹn lồ rồi vô nâng co mi ai rồi co xong rồi đấy ông bị phong bò thì phong anh đang cho tập kênh mà xăng rồi cái chun đó nè cầm sắt ấy Việt Nam đừng ngó hắn nghe là đôi tay của anh cả đôi prai kê cả đôi ấy cả đôi phần tay bàn bôn hay miền trơ sập mặt hay hay dương ngặt bàn châu nâng bàn là kê sả lánh nâng nhận nhôm chẳng ngờ nhận nhôm nâng để bàn buồn cái nâng châu phong nè ngài ta đôi nhôm là còn prap lục côn ô rồi ai lấy ăn miền ấy tê và buồn kê châu của anh mùi mơn là nhôm thở bàn mà mơn nó còn bật xa nhôm bỏ bật xa bỏng phật đó nhôm nát bỏ tùm rôm lê hấp băng bàn bật chai mùi mơn riêng nâng nhận nhôm ai côn nâng ai mầm hiên chai phong nâng nhôm khá là phong bàn côn ai mà mơn pi mơn nâng lê ai tận này lê tận nó nâng mình hiên chai đi sạp bà lưu lục bật ca ta ô có sang đi lục bật ca ta ô thua bọn nô ô châu thua tì xa lôi lê tận nát quay mỏ quay hê chẳng thua bọn này tận nát ngay nhận nhôm ná bàn bọn tràn ná nhận nhôm bật bò để sát nâng còn cần thạc luôn ai nâng ai lôi tình tôi mà khơi nghỉ mên kỳ chô tràn ấy nâng dân á oan khuôn ai tôi chất khuôn ai mình bạch tê nhận nhôm bạch tê dân phơ tơ tích miên bản ná còn phơ bản năng tơ ọt cỏ dân nâng á nà mô tận niên nâng kê tơ đôi mà bàn chẩm ràn bồ chân dân bạc miên lôi cạ tại dân nôm kê bộ buôn kê nông ca thua bọn nó dân bàn bọn này bỏ bàn bọn này hay sự bôi nhiệt cho ra được tiền bỏ ớt chê bỏ ba tới tư tận nam mình đại miên sạch trừ thế nhận nhầm ớt chê miên sạch trừ từ món bữa ấy bữa dân bỏ bôi là kê kê thưa là
kê thưa là o đầm bay ban ở sực đầy sọc chân tư tình á có ban sọc bỏ nâng anh kê tư nâng kê tư cửa thân á kê tư nâng mê nô bắt đầu việc hai kê tư nâng cắt ni cắt nô nâng lục mạng chê lục mạng chắc sạp ở dân tư ban sọc bỏ ban sọc ngá nâng chân á nhìn nhóm á bỏ nâng anh chân hai dân tư miên tê và đa thay đa xa đa tiết nâng miên tê và đa thay đa xa đa tiết đôi bệ bà rong vô đi sẵn chân bệ bà rong vô đi sẵn bỏ ông đăng côn mê đá bị đá tiền bỏ ông cao chi chỉ nộ nắng và ông ban bầm ra bụng mà đái và ông ban vai bằng công miệt đá bị đá và ông tranh tư cần tư tam sầm mọc tiền làm bây được với chủng núi nhé nó làm bây thành trăm chỉ vết bây giờ ông vô thì sát nắng tư đó nắng sầm tư không cần đan mà ha sầm mọc đó nhận nhôm nắng ai tư tự là lo quay mọc thưa ai sầm tư lịch từng ở vô ấy nè nó không sầm tư nắng tư tri làm gặp bơ nắng si tích miên sao vô bây giờ ông vô thì sát và ông tiền đại chỉ nè miên cả đằng côn ở bọc đằng côn mà đái đằng côn miệt đá bị đá nâng môn nâng máu nâng thoáng công miệt đa bị đa nâng ái dạy xong nâng dịch đầy sập đôi con cháu chân môn tư na thoáng công một bốc thoáng công mà đáy sân tư đâm bây mà nâng dịch đầy sập nâng nhận nhôm nâng nâng ngài mạnh dân chỉ là tư xoay ôi bốc ếch chìm tư á mai chìm tư á mình chân tư thoáng công quát ấy quát xong rồi mà tu quát hai dân của tư tư hai quát ai bố ai chơi dân mạng dịch đầy sập hả bố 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 đi sát nâng bê đài bề đại sầm bơ cầm bông lịch nắng không ca nó mà nô mà nia tiếng lái nắng cổ lịch nắng sầm bơ nắng cổ lịch từ chất đo bịa cả đà hơi mà nô kha cổ tư cầm bơ tư tri chlam xí bề bà rong bồ đi sẵn bà ông nâng khơi thà chế bất đặt mà anh sạp cả sạp tới chó chẳng có bà ông bàn la ưng tờ lơ trong cổ bôn điện là trong cổ trong cả đau ngá bồ ná trong cả đau nâng ái cổ bàn họ đầm luôn chân nhầm bi cả lai nhìn miên cầm bơ tri chlam nâng tức bà ông cầm răng hai lơ điện bà ông hai lơ hai lơ bà ông nâng khơi nha tùa bây chì không cần đá sầm mất nâng tụi bây chỉ ớt miên khinh có khinh trao dân à cả đói bỏ có bỏ ông trung miên dịch đấy chia diêm prang prang hai ban nước rồi lớp ông bí côn điện nước ông bí côn miệt đa bị đá nâng ai đài bê thoai bằng cung quạt màu chân ná nâng khinh côn nó bốc côn mặt ai nâng ai có con ông ca nó bệ bà rông bồ đi sát nâng hai tiền hai chân tứ đòi ông nát này ca hai con ông sầm mất nâng có thôi ai bỏ ông sầm lắp bắt mà ra đây tư tiền nâng nó không sầm mọt nâng hay tao chơ mùi máu chùm nay tê và đá thay ra xa sầm mọt tiền nè tê và đá nâng sầm mọt miên tê và đá đây tiền thay ra xa tầng ớt tê và đá nâng tê tị đá sát nâng sát nâng sát tê tị đá nâng chanh màu chân tức ban chạp bè bà rong bồ đi sát nâng chạp bè bà rong bồ đi sát nâng ai dốt tụ đạ nâng chèng tư tiền nâng ai ban su hai phò thập bè bà rong bồ đi sát nâng chế rệ cổ rục miệt đa bị đa miền tê và đa thay đa xa chăng ai nhận nhóm khơi nhé chăng chăng bình chết thả nẹ khla đại kê ọt bôn tư tần á ọt sơ ban sốc tê chuốc ní chuốc nô ọt bắt đầu viện hai xe xe dô si cùng sơ miền sơ bán bần tay nẹ khla tư đăng tập miền tư đăng tập bán và ban sực đầy sốc cổ bê bởi lý đôi ẩm nát đầy dơ nâng ai bàn đăng côn phúc đăng côn mà đài nâng ai bồ dô lấy nhận nhông cả lại nâng bồ ná chân dân phước bôn chân tư chân dân kết tha phước bôn nâng dân bậc kênh nạ đại đại khuôn ai tùa tư ná nhận nhông ná hay bà tha nhận nhông nhà ơ mau chân gọc bàn hay bà nhôm ọt miên ấy tế cả ạ nà mô tình yê bôn mùi kê tư nâng trê cho bôn thay khi nhóm ọt miên bà chai miên lôi miên cả ấy tế nhóm ạ nà mô tình yê bôn bôn nẹ cho tập bà nâng bà nâng nhận nhông ná xôm ạ nà mô tiền đi អធិប្បាយស្រ័យប្រាប់ពិតជ្រះ